juga dapatnya gini, nggak bakal dapat laut dia mah. Bulannya juga ngeliat, guys. Udah melarat kayaknya. Beb, kalau bulan bisa ngomong, dia kebudegan Beb. Enak mah jadi bulan ya, bisa ngeliat dari atas ya. Ada yang lebih goblok dari itu. Ini 1,5 jam. Ini aja baru 3 menit udah pulang. Itu bagus Beb
那个直径得有